Lo que veremos ahora, vamos a hacer un oscilador con dos transistores. Primero necesitaremos una Protelboard, dos transistores NPN 2222A, cuatro resistencias, dos de 1K y dos de 10K. Dos LEDs del color que se desee. Yo elegí rojo y azul. Ahora vamos a hacer la conexión. Colocamos los transistores, que los números se vean frente a nosotros. Hacemos la conexión. Colocamos los dos LED. La pata negativa hacia el conector. Igual con el otro lado. Conectamos la resistencia. Del conector al positivo. Igual del mismo lado. Conectamos los transistores. El lado positivo hacia el centro del transistor. Colocamos la resistencia. El lado hacia el positivo.
Ahora hacemos los puentes del lado negativo del capacitor hacia el conector. Lo mismo con el otro lado. Lo mismo con el otro lado. Hacemos la conexión hacia el lado negativo. Igual con el otro lado. Ahí está listo. Ahora conectamos las dos cables que van hacia la fuente de energía de 12 voltios. Conectamos el positivo. Y el negativo. Y ahí vemos cómo prende. Aquí vemos después que lo conectamos, cómo hacen las luces del simulacro de bus de policía. Ahí vemos, después que se hizo la conexión, que lo conectamos a las 12 voltios.